Mr. Zulu. Awe ine naenda fye bwino. Chama. Abasunguku bali mpokerere bwino sana banchitirane magogota bwino. Sure Tony. Kali 10,000. Okay. It's one day tera kona ini kamu. Utitweno tu. Nakole tumombya penkevi. Uli wenka? Awe ndina bakashi. Wenda mali mungana. Na umfasane chiraka. Chiraka chanshwa Zulu. Mwendele vesi Inofu naenda. Nafuma ku kulia kumushi kulia kuli bachifu. Okay. Bachifu badinjitire nebo. Ukundita yo amafetraiza chani pano amataba bambo kuyali akuli nani kado kutudona. Kutudona tu. Na twai mero twandira amataba na tupingira kani fingu balafira kuntu nali afyonse fye. Pano evi achitika ba government atubafumya amataba. Bafumya nani inangwe umuti. Barepera free so nalabika mataba mulya. Apa unomukuru hapa takuli pwensala. Izarata kwa nangu turi. Mpeni kwa menshi mudala. Mpeni kwa menshi. Amenshi fya ponde fwa. Nalanda sana kuli bachi. Oi tekanya ikara kai wala bira turi uri ne bana. Ndina bakashiba. Ui ya bantu kai baleta. Turi babiri hapa turi ne ya. Shinga puisha. Baby. Mana sore seni. Mwise kona menshi bazuru balefo wa menshi yakunu. So bachifu funa lela birane. Advice na bapeli. Iya hapa number 1 yali ni Evo na lela birane. Bana ni bazuru bebe wali. Ni never. You know. Munifevo you know. Tulife bwino. Wewe toba shafi bwino you know. Nale tontonkanya kosa. Ifi mutamfisho mukashwandi nangu ngampe kanshi mwali tamfe na ndichi tamfije china Zulu ikateni fest ndeno amirondolo eno ndi mutamfishe na Zulu efyo mutamfisha hapa ndishere nenka nishi nomba ndizo nishi yali ngiri ayo mali ashiyandi te akuishiba abantu shirepwa akabepe akalandena abantu ati nalechtanana nali mutamfishe chona mutamfishe ndishi andi echo na mutamfishe ndishi nemwine so ndefwa hapa ndisherefene kafie one bow panga ndana nemwana ndi mutamfishe no mwana Azuri zoeli nishimure tontonganya posha. Apefyo nde tontonganya katuishina nemu. Apefyo ndefwa fye kusala fe choice yandi fye ndimwishife choice yandi. Eyo nde sara choice yandi hapa lolere ni mirondole. Choice yandi nemwine nde isalila. Tamle babwasha nazo. Kunti mwasha no advice mungapera mwevo. Ina advice ngampera kwa bati babwasha bana kupanga bakashiba. You know teti nchibweshe pochele chitumpile. You know if you muri chefeshe sana. You know Bazuri tamara kupara ponza menji. Awe you know ndo mfabwino sana kani bali mupepya. Abakashibobe urishe twali kwetu mutima usuma sana. Ndo mfwe chikonko kani nafika nalala na mbukutontonkanya so ndafika hapa tali sana. Abakashitontonganya kupaka awe pari ubupusano abakashibandi ne bakashibobo ifyo mutamfishe na Zulu nebo ndishi. Abakashibobo bali kwetu umutima uweme sana. Mwene kwa kairi wangu batwade nani kani bali nenchito. Natotai. Okay. Natote. Okay baby. You know bali kwetu umutima uweme sana. Abakashibobe ni special pano. Ifyo ndefwa Bazuru. Ifyo ndefwa hapa. Ndefwa pye kupanga platform iwewe. Nomba imuwanu. Watanze bana Zulu. Mwa batanze mulefiro kurondora. Echo mundondoro ile program. Boy. Ile bati baba kashibobe baba. Sorry. Bana Zulu echo mbatamfishe na mwanchalenda na ba headman. Number 2. Kubedi kuli kubedi fya lechitikane boteti ndondoro. Nde mfwechilaka na nakamba Zulu katuishifie nde mfwechilaka baby baretere niko sinakambia menshi wa Zulu so ine finale tontonkanya uriyo muntu urya
ero family yakwe balishire chigundi Serious? nari mfiro obubi pano ulifi so walirira sana maiba ndeumfwechiraka ndeumfokwatiri mbi tumutima kubutauka sana pano apa kwati nali chef yako sana Msita mrefuruka fiwa na Zulu ndio mrefu teti nchifurukepo chiri yako you know natota sana Okay baby timwa kwiri but mulisha ati mulikwete omutima oweme ine ndikwete amafamu ndikwete ng'ombe 3 ndikwete netururu nempanya ndikwete na kapushi byonsefya ati tekanya you know balikwete omutima owema bakasho ndafwa ape natasha kabien mwandini we mpusho fumu temkwae so nomba bazulu nachirefa Edmani rocha bashani nachirefa bampere kwa advice kaidi kuri you know abakashibore barangopi ichapye marambo kuruba na imba mdada balandetera fechiko so rocha bashani nomba kuri ba Edmani fo nkosterere sana Edmani kumutwara ku police kani nachitwara ku police ndeti fya mtyanya ero kani kamunyantanya uli Edmani nabo so nikotontonganya kuja boy ndemfwechiraka mwamfona ngambishira kasami ndemfoka tukulwala kwati nishani bebe fya bakashibore besa again you know bakashibore basu mutima leta niko naambia mishi leta niko wazulu baranjubukisha ila time naambira kwenda na China Zulu wewe bere niko wazulu bazulu mwana wanzi ulishani temo mule famenshi wazu temo achira famenshi chapo chiraka cha menshi nawe tachipwire po bete bano ko balete nayambi wamfa nawa kwatana nikandekenyi murefu nayambi balete bano ko wamfa bano ko balete nayambi baletereko nayambi wamshua kairi pamukosha hapa pale shupa sana ubebe ati babike mona tusoti wanazuru kuntu mwale tana yambi wanazuru pano wanasolo kuntu mwale tana yambi na libereshe paka watu wanazuru konde mena tumbabweshi wanasolo na yambi baby baletereko nayambi amishi boy apefa ndera birapa tetulebera nishani muno mushibaka kutamfya kanito bana so tamle umfa bwino ukumfa teti ngumfa pokono kaide fo gari mbito tori pa cream bozinde muno batabali ukumfwa nachiya kuri ba Edmani kuntu bakupukula bakwalusho munguru pamukosha hapa pale kalipa sana andi ukumfa bwino nde umfa bwino kani mwafuka mapa mwabafe penkapa umfene ndefo abampere advice naishi ba andife advice mwakano kumfa kudi baba nenu abo nazulu advice adempera yakuyamu kutemefi biri ukuyamu kutume bazulu abakashiba ndinga bari apanishini bwiso kumva mu advice bampera abakashibo kwaliri mbini ko chiroto pano umfenifi mumpere kwa akasembe kani mwampera ndi amukuteme ichibiri ndefo ampange chikulu kani napwishafi penka apa mpere kani napwishafi ichibiri urukasuka ikushikira bikenyapa ndefo ayakasembe bule ni akasembe ekenya peni pakutwara kana isinyeterena bana Zulu advice ndefo amumpere nebo sorry bana Solonton sorry na chirubana ndefo amumpere advice nebo you know ndimitemenwe sana apa na chile chitafe tuma obstruct but ndimitemenwe sana 1 billion %. So ndefo afi kani mwabona fi afumapo mule isapanganda mama kuisaka ni mwaisapanganda na kule mpika nichafio 7 ndami umfa bwino nebo anasolo muna ngufisha bwino nebo ndofu kwa tilimbi kupuru kaka tuichipe kuntu na nesunda wira nebo you know ndimitemene sana solo muna ni pano you know takuli poko ninga butukira
imwe ni good replacement pali pana Zulu kani mwaisape mwaikalape paja ni shooting bwino takuli pone pya kushupa na pya kuchitashani kani kulipo press mo ukuli fyo muntu lebo kakati mo kani nalia mwabona ngandire kali pano ni pape so nevo ndibitemenusa simineni na mwevo simineni Bazuru wasimina na mwishiba nari upo eneo basonton banensa nyine wachitebyo Bazuru tamumbwene nebo nisho mlepisa kwa tamumbwene nami bona bana nango akai mulishi uno mumushi tamuni na kapu Bazuru mulife mwenka nkeneka kai maishi ba so mandi nilideli ashimunjerere konewo jana stire tapari ubwafya mwinalo kana ubwelele tapari ubwafya so mulinjerera okay natotera mwende wino kanaya wele ni kaidi salapuisha nisho mleira bwangu walirufyanya Bazuru kusankoira panganda mleishi botuntu kama isanku manyako na ngama injoka kwatu akumanina maisanku waya bwino panganda so ana ina limitemo but ni ukundi na ingira muninani tede no na umfa wino sana you know if so kuprana fya pefya kule monana if you mwakule pita pali ashani kuprana fya not fya kusapanganda ya kwa ni wasonto ndaisho kuni moku ufumi ana sorontoni bwino mfa bwino muchoko hivi nina bali nkunta ulimi nini leba kunta kanani kane ebe umepero bufi baka shibabe naba ero uko waendesha ni maru pale na kushire pale anaenda fewini ana isa kama timu mfula musanga pa station hapana mushasha ya tsifika timu fike fe panganda ora yambire okuruka tukonda isa ngufu kwa fewini sakuma sana twalikesha zona wakashi utari fika fewini awe chawa mecho wow thank you kasuma ninkate mwakali furaha katemoka aramanzi muransaka mana afuna kutimwina kaidi kana shobona no uransaka mana ninkate mwakali furaha na kasuma tingo mwina fika kadi ngape nuwe bofika maisha mkoi ukumona wabona ndifye bwino kuli ne maravini amatachi na izizini awe kaidi tocha panga program ya kuchechi sodi mafyashi wanu taicholo jibalikenye tukisolo jibalikenye mwebo mulipangifi ntufu bakenye kuchechi apa nipa chechi apa namshoma fyashi ulibeshi bawishi ulibeshi banina nkamwe basolo ero webo nkabe babawiso so mwebo nipa chechi apa nishama chechi mwambo kuyarusha mufimuti Zulu asana na iwe Zulu na asana ndipano na asana kuite ora tukumonya pale na wana nani pali ayo ulifana nkae beba pacha ni pachechi pale para mwachi yimina pale pacha ni pachechi pale kaidi nenda tini pachechi na wewe tulimu na pano wewe tulimu na pano na imwe tamuzika pone tamuzika pone majongo nani na chile siki isu muri banandi mwebo iseni hapa na mwebo if you know we get shokora bidali yega tenke kuna lebo shazale so teko shokora bidali kani na ufuate ni wewe na lebo nkamweba kani ndo kwani wewe ni friendship friendship mdala eko msiki
Bachwana banani? Achove chuma nchimufeso wayi. Chuma nchimachise icho. Ati chakupoza kuna mani. Nayi mwenje beni fiye. Mwesaka tamante. Mwesaka tamante mo. Nari kutemwa. Chuma ali ntemwa yo. Nari kutemwa nchino ko.